Saya bawakan faqad rawal Baihaqi fi manaqib Syafi'i bi isnadihi 'anir Rabi'. Imam Al-Baihaqi telah meriwayatkan riwayatnya dari Ar-Rabi' dalam kitab Manaqib Syafi'i. Beliau mengatakan sami'tu Asy-Syafi'i yaqul. Ar-Rabi' pernah mendengar bahwasanya Imam Asy-Syafi'i rahimahullah berkata, "Man za'ama annahu ra'al jinna abtalna syahadatahu illa an yakuna nabiyyan." Barang siapa yang mengaku-ngaku bisa melihat jin, kami batalkan syahadahnya. Kami batalkan persaksiannya. Kecuali dia itu adalah seorang nabi. Jadi mimpin jin itu repot. Mantus kiai-kiai pesen kowe alim lah nanti khodam jin ku ojo. Mergo jin itu tetep ngakali. Nah, cara kuno jare nak bapak era kuat, kadang anak era kuat. Lho kula nu anak kiai kan putune kiai ngerti tenan do alam jin. Wajen ngeri tenan. Kayak orang tahu tuh sholat di makmum jin. Kalau bolak-balik, ini bapak wasiatnya guys. Gue geman mimpin jin. Wis ngoten niku. Nah, kowe kan rasa dilarang wis ora mimpin. Penak malah semoga ora usah dilarang wis. Gak tahu bersentuhan ambil alam napa? Alam gaib. Nabi Sulaiman dadi nabi ra suwe, mergo mimpine nganggo kerajaan. Ora kuat suwe, Kang. Gaya tok, tapi ora kuat suwe. Mergo sing nurut ku gremeng. Sing dikongkon iku gremeng. Perkarane nurute perkara kalah napa? Kekuasaan. Lan akhirnya Nabi Sulaiman ra iso ngendhalekno kerajaane mengki wonten teng crita mriki, Rabbi habli mulkal la yang bagi li ahadim min ba'di innaka antal. Sulaiman iku yo tau diarani gendeng bareng. Di Sulaiman nabi. Jadi ceritane ngeten, Sulaiman iku gadah bojo kathah. Terkenale pira, Mus? 1000 jare lak gilire 3 tahun pisan. Mergo nak setahun kan 300 swidak. Lah nak 1000 berarti ketemu bojo iku per berapa? 3 tahun. Tapi ana sing bantah. Lah nak sedina 100 lho kok roh. Seneng kok bakal. Walhasil Nabi Sulaiman itu karena dia nguasai jin, itu diantara bojone itu jek ana sing berperilaku gak bener. Jarene cerita, tapi muga-muga cerita iki ora bener. Jarene cerita itu Nabi Sulaiman duwe ali, dia ali-ali, khotam itu, pokoke ali-ali. Ali-ali, mbok ora pokoke khotam bahasa Arab itu apa khotam. Jarene wong cerita niku kok ngene iki mboten hadis kok mulane aku muni jarene. Jarene niku nak ape teng apa jeding itu dititipno bojone. Pas Nabi Sulaiman teng jeding dititipno bojone, ali-ali nu dikekno mitra jine mbek bojone Sulaiman. Kronine. Wes iso nyulap raine kaya Nabi Sulaiman persis segalanya gak terus nunggu ning singgasana. Mimpin semuanya tunduk, jin manuk kabeh tunduk seperti biasa normal. Sulaiman ngalor ngidul ning dalan-dalan ngaku aku iki Sulaiman sing asli wong gendeng. Wong Sulaiman sing asli iku mimpin apa? Kerajaan. Sulaiman kok ning dalan-dalan gitu. Mulane Nabi Sulaiman tau diarani apa? Gendeng. Oh cah gendeng wong kok ngaku dadi apa? Sulaiman. Dia akhir ketemu wong ku kepengin mengkonfirmasi, aku iki Sulaiman sing asli, sing ning kono iku palsu. Ya mesti darane wong gendeng to. Ngalor gitu. Suwe-suwe nangis dengan pengiran Rabbi habli mulkal la yang bagi li ahadim min ba'di innaka antal. Sebab ceritane walhasil karena Sulaiman wis tobat balik iso balikno ning napa kerajaan. Jadi mimpin jin iku repot. Mantus kiai-kiai pesen kowe alim lah nanti khodam jin iku ojo. Mergo jin iku tetep ngakali. Nah, cara kuno jare nak bapak era kuat, kadang anak era kuat. Lho kula nu anak kiai kan putune kiai ngerti tenan do alam jin. Wajen ngeri tenan. Kayak orang tahu tuh sholat di makmum jin. Kula bolak-balik ini bapak wasiate guys. Kowe ojo geman mimpin jin. Wis ngoten niku. Nah kowe kan ora usah dilarang wis ora mimpin. Penak malah semoga ora usah dilarang wis. Gak tahu bersentuhan ambil alam napa? Alam gaib. Terus Nabi Sulaiman akhirnya ya diakali mbek setan. Diakali ning ngeten. Ketika Sulaiman iso naklokno beberapa hewan, beberapa kewan macam setan sekalipun. Niku setan ku gawe mantra, bareng gawe mantra di dokumen terus didadekno buku. Cara saiki primbon lah. Terus dipendem ning ngisore kursi singgasanane sinten? Sulaiman.
Ya semua dipendem manusia setan wis pinter. Sekolah ning tira roh kowe pinter. Bareng Sulaiman wis mati, yo mati tenan. Setan itu menciptakan satu isu. Nak Sulaiman pinter ngono iku mergo duwe buku panduan sing dikarang setan. Dibongkar mbek wong-wong, terus wong menemokno donga sihir. Lah donga iku nak dilakoni ya iso tenan, iso koyo sulapan. Akhirnya wong darani Sulaiman tukang sihir. Nyoro Nabi Sulaiman. Akhirnya Nabi Muhammad ikut dipertaruhno gara-gara Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Muhammad tahu cerita di depan umum nak Sulaiman ku nabi. Wong Yahudi ngenyek delok oleh Muhammad. Keliru wong nganti ngono. Wong tukang sihir kok diarani nabi. Aku dibukti ini nak Sulaiman tukang sihir mergo nyimpen dokumen buku. Napa? Sihir. Terus ana ayat wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Wong-wong sing diwaca buku sihir sebenarnya karangane setan. Matatlu syayatinu ala mulki Sementara wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihir. Mergo buku sihir diselundupno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Dadi riset nu rekayasa wis ana kamu buku sihir kok dinisbatno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Sekunane kuno dadi nabi yo direkayasa. Mesti ana wong sing rekayasa. Ya, kiai nggih padha. Mulane kula nu gadah kitab Umul Barohin. Kitab paling sakral tentang tauhid. Iku riyen niku teng kitab-kitab kuno iku tau ditadlis. Ditadlis iku ning tengah-tengah ujug-ujug iku ana keterangan carane njimak bojone kuat. Yo bangkune kitab Ma'irab tak iso. Padahal kitab apik. Wis ngono, mulai dhisik ku ana tadlis. Napa jenenge napa? Tadlis. Mulane anggere ana kitab-kitab wong sufi kok gak mutawatir iku tadlis zanadika iku diblesekno ana paham napa zindik. Iku ora tau roh kaya permainan nganti ngono. Ana wong alim-alim kudu konsensus. Mergo ora ana konsensus kuwatire ana paham sing napa di tadlis. Di tadlis iku diblesek. Diblesekno disusup. Wah, jadi mulane roh kudu. Mergo riyen Nabi Sulaiman wae tau ngalami ngoten. Sampai ana ayat wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihr. Paham gitu, jadi ngono. Akhirnya Nabi Muhammad ngekei penjelasan tiang Yahudi, hakikate Sulaiman itu gak tukang sihir. Tapi ono dokumen sihir sing dikarang setan didakok. Kursine sinten? Sulaiman. Sehingga ketika Sulaiman mati, pura-pura ditemukan donga napa? Sihir. Terus itu dinisbatkan, dianggap karangane sinten? Sulaiman. Mulane terus Nabi Muhammad nanti nangkat jin ifrit teng Madinah. Nabi Muhammad saking semangati mergo dene salat diganggu ifrit dicekel, dicancang. Nabi ku ya lucu, tujuane sitok, tak cancang sesuk ben digo dolanan cah cilik-cilik Madinah. Mulane dari ulama ndolakno cah cilik iku sunat. Mergo Nabi tau nyekel ifrit ku niate ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Paham nggih? Maksudnya kan ya enak gak usah bayar untuk dolanan. Wes dicekel, dicancang wae Nabi, dicancang teng kene Pak napa saka masjid napa? Madinah. Nabi tujuane yal abu bi hilmanu ahli Madinah ben sesuk digo dolanan cilik-cilik. Mulane kan ada cilik udah kayak dolanan sampean pleter ngaji kanthi bocah wedi. Wae ngaji yo ngaji, wae dolanan gitu apa? Dolanan wae jajan yo jajan. Cocok cilik kon irit. Mau aneh-aneh. Wong kula ora seneng ajaran ngoten, ajaran sesat gitu. Bapak era irit tuh anake kono apa? Aneh-aneh. Cah cilik boros iku barokah kanggo bakule, kanggo kancane. Wis. Cara salah ra dosa wong cah cilik. Lah sing tuwek. Aneh-aneh. Nak dolim aja nemen-nemen. Wong Nabi wis seneng nyekel ifrit kok perkara jare yal abu bihi hilmanu ahli Madinah. Bin dolanan cah cilik-cilik bareng dicekel fa zakartu qaula akhi Sulaiman. Aku eling dungane dulurku Sulaiman, Rabbi habli mulkal layam bagi li ahadim mibati. Aku eling carane Nabi Sulaiman kepengin di kerajaan yang enggak tersaingi oleh orang setelahnya. Padahal menguasai jin itu bagian dari tradisi sinten Sulaiman. Akhirnya ifrite dicollo be Nabi. Wah, iki khase Sulaiman. Dendekne enggak ingin disamai. Nah, aku menguasai rak menyamai sinten Sulaiman terus dicolno be Nabi.
Mulane kabeh nabi ku ya ana takzime, meskipun nabi ku Nabi Muhammad nabi paling apik, paling top, tapi ya ana takzim ning Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Mergo nabi ku piye wae junior, piye wae napa? Junior. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Santri RJ. Tentang makhluk bernama jin. Jin secara harfiah bermakna sesuatu yang tersembunyi. Makna tersebut menunjukkan bahwa jin merupakan makhluk halus. Sifat halusnya jin bisa menyerupai manusia secara fisik. Namun manusia sendiri tidak bisa melihat jin secara kasat mata, kecuali orang tersebut mempunyai kemuliaan dan keistimewaan atau karomah. Salah satu dasar pokok keimanan seorang muslim ialah percaya pada hal-hal gaib. Sesuatu yang gaib ini merujuk pada sesuatu yang tidak terjangkau oleh panca indera, baik disebabkan oleh kurangnya kemampuan maupun oleh sebab-sebab lainnya. Banyak hal gaib bagi manusia, serta beragam pula tingkat kegoibannya. Pertama, ada gaib mutlak yang tidak dapat terungkap sama sekali karena hanya Allah yang mengetahuinya. Contoh, kematian. Kedua, gaib relatif. Sesuatu yang tidak diketahui seseorang, tetapi bisa diketahui oleh orang lain. Contoh, ilmu pengetahuan, makhluk halus, dan lain-lain. Istilah jin dalam Al-Quran berarti yang tersembunyi dan tertutup. Ada sejumlah akar kata yang sama, diantaranya majnun, atau manusia yang tertutup akalnya, janin, atau bayi yang masih dalam kandungan karena ketertutupannya oleh perut ibu, al-junnah, perisai, karena ia menutupi seseorang dari gangguan, junnah, atau orang munafik yang menjadikan sumpah untuk menutupi kesalahan dan menghindar dari kecaman dan sanksi. Janan, kalbu manusia, karena ia dan isi hati tertutup dari pandangan serta pengetahuan. Dilihat dari perspektif linguistik atau kebahasaan, bisa dipahami bahwa jin merupakan makhluk halus yang tersembunyi, karena tertutup. Tersembunyi dan tertutup ini bukan berarti sama sekali tidak terlihat karena gaibnya relatif. Sebagian orang bisa melihat jin karena keistimewaan yang dimilikinya. Biasanya manusia yang dekat dengan Allah karena akhlak dan ilmunya. Soal kontroversi ada atau tidak adanya jin, pendapat Ibnu Sina dalam risalahnya menyangkut definisi berbagai hal, menyebutkan bahwa jin adalah binatang yang bersifat hawa yang dapat mewujud dalam berbagai bentuk. Pendapat Ibnu Sina tersebut diterjemahkan oleh Fakhruddin Ar-Razi, bahwa definisi yang dikemukakan oleh Ibnu Sina hanyalah penjelasan tentang arti kata jin, sedangkan jin itu sendiri tidak memiliki eksistensi di dunia nyata. Para filsuf penganut pendapat di atas berdalih bahwa jika jin memang ada wujudnya, ia tentu mengambil bentuk makhluk halus atau kasar. Ketika seseorang mengatakan bahwa jin adalah makhluk halus, maka kehalusan yang dimaksud tidak harus dipahami dalam arti hakikatnya demikian. Tetapi penamaan itu ditinjau dari segi ketidakmampuan manusia untuk melihatnya. Jika demikian, bisa jadi jin merupakan makhluk kasar, tetapi karena keterbatasan mata manusia, maka ia tidak terlihat. Jadi, bahasa manusia menamakannya sebagai makhluk halus. Pandangan kedua ialah pakar-pakar Islam yang justru sangat rasional tidak mengingkari bahwa ayat-ayat Al-Quran berbicara tentang jin. Tetapi mereka memahaminya tidak dalam pengertian hakiki. Paling tidak ada 3 pendapat yang menonjol dari kalangan ini menyangkut hakikat jin. Yang pertama, jin sebagai potensi negatif manusia. Karena menurut pandangan ini, yang membawa manusia pada hal-hal positif ialah malaikat. Sedangkan jin dan setan sebaliknya. Pandangan ini juga menilai bahwa jin tidak memiliki wujud. Yang kedua, memahami jin sebagai virus atau kuman-kuman penyakit. Namun pandangan ini mengakui eksistensi jin. Yang ketiga, memahami jin sebagai jenis makhluk manusia liar yang belum berperadaban. Dari ketiga pandangan tersebut, sekilas bisa dipahami bahwa jin merupakan makhluk yang mewujud pada sesuatu. Namun keberadaan jin sendiri diterangkan dalam Al-Quran bahwa, yang artinya, Aku, Allah, tidak menciptakan jin dan manusia, melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Quran Surat Az-Zariyat ayat 56. Karena diciptakan, tentu wujudnya ada. Perbedaannya ialah manusia diciptakan dari unsur tanah, sedangkan jin diciptakan dari api. Iblis dalam Al-Quran diterangkan dari jenis jin. Namun demikian, iblis maupun setan mempunyai karakteristik tersendiri, sehingga tidak semua makhluk jin adalah iblis atau setan. Wallahu a'lam.